Aotea! He mīharo te wūru, he hanga hiko whakarōau hoki. Whakamātauhia e hoa mā! Anei ngā rauemi. Kia rua ngā poihau, he aho, he piriho, he kēne, he tangata whai makawe hoki. Whakakīngia ngā poihau e rua, ā, herengia ki te aho. Ūkuikui ngā poihau ki te wūru piriho, ā, tirohia mēnā ka piri ngā poihau. Titiro, e wehe ana! Ināianei, mirimiriā ki ō makawe, kātahi ka āta hiki. Tirohia mā te whakaataata. Mīharo, nē? Nā, purua te poihau kia tata ake ki te kēne. Titiro! E pīrori ana ki te poihau! Ināianei, mā te poihau ka tōia ai te kēne. Kei te kite koe? Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot com.